Mi lo apresiá esei. So mi sa ku e reto aki ta hopi grandi, Minister. Pero mi ta blo ta tende kontestanan manera, Nos ta bezig, nos ta bezig, nos ta bezig. Nos ta sigui den kombersashonnan, probando di hasi haf mas efisiente. Tin ku prueba di konvensé sektor privá. Ma asta tende señor presidente ku minister ta bisa tin ku prueba wak si komersiantenan por redusí nan winstmarge. Ora mi a tende koe mi di, ha, mi tin idea ku nos minister no ta den kontakto ku sektor komersial, ku nos empresarionan, pasobra ta loke nos empresarionan ta sinta hasi ultimo tempu kaba ta apsorbá e gastunan den nan winstmarge. Anto ami si ta papia ku nan regularmente, nan ta bisa mi ku señor Cruz nos no por apsorbá mas e gastunan aki den nos ganashi. Ta p'esei entre otro e e produsentonan di webu ku pan awoki mester subi nan preis pasobra nan no por otro. Tambe mi a tende ku señor minister ta bisa e subida di preis den supermerkado ta en bèrdat un punto di atenshon. Punto di atenshon? Señor presidente, nos ta hablando over. Importá un paki balsam paki balsam algo asina aki. Nos ta hablando over di prijs den supermerkado ku ta dimas haltu oke pa nos por pag'el. Anto komo ta bisa mi tin mester e tin punto di atenshon? Ya, esei ta bisa kaba kon serio e tuma e punto ku ta wòrdu tumá den mi opinion. Tambe ora señor minister ta papiando over a kontestá mi preguntanan over a bisa over di e e maneho ku plan di akshon ku el a bisa un komishon ta bezig, e komishon ta yama komishon mitiga prijs haltu i komishon food security, kual por sierto mi no a tende e kontesta ta ken ta den e komishonnan aki, esei tabata un di mi pregunta spesifikonan señor minister, ken ta den e komishonnan aki, ki ta nan nòmber, kiko ta nan fam, kiko nan ta ekonomista, pa mi por sa si ta hendenan ku ta apto pa atendé e problema grandi aki, esei mi kier a graag tende. No ku tin un komishon, pero ta ken nan ta? Pone nòmber na e pòpetjenan pa mi, por fabor.